Iyaro narekko massempajang bere jamaki, makkada ammani purani imangnge mabbere selleng lo atau. Mabbere selleng toni idi lo atau. Nappa makkeddeki atau tasalai onrotta, kemudian tiba-tiba mabbere sellengngi imangnge lo abio. Tappakkedo afoni nangnge tasalaiwi onrotta, maka kita tidak mendapatkan pahala salat berjamaah. Magai? Nasaba massarakki pole ri kedo-kedona imangnge. Maka kita perlu hati-hati. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Hadirin, hadirat, ikhwan fillah yang sama dirahmati dan insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, syukur maraja lao ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba ri lalenna iyewe essoewe, nafakkitadorisiki paimeng Puang Allah Ta'ala untuk maddeppu-deppungeng ri lalenna iyewe majelisna untuk rampe-rampei agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, saya ucapkan terima kasih kepada ayahanda yang menyempatkan hadir bersama dengan teman saya. Perkenalkan jo, mega maneng de nisseng. Inilah YouTubernya Belawa. Ceramah-ceramah Bugis yang ditayang ko YouTube, ko Facebook e, ko TikTok e. Inilah pelakunya. Ya. Kemarin malam, tette 1 mani kabar massarang riolo. Biasa jalan sama sampai Pinrang tengah malam baru bisa lagi. Sitongenna natassela ka langsung engka aja ke. Yo, lettu ya. Hadirin hadirat ikhwan fillah yang sama dirahmati dan insyaallah dimuliakan Allah. Pembahasan kita komopi ri tujunna sempajangnge. Kita sudah memasuki bagian akhir dari pelaksanaan sholat, iyanaritu ri tujunna tahiyat atau tasyahud. Secara teks, tempona mattahiyaki atau kita tasyahud, kita membaca teks tasyahud atau tahiyat. Tentu yang pelak maneng ni. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Ila akhir. Iyewe zikir atau tahiyat atau tasyahud, tempona Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam menre tarimai riasengnge sempajang, iyena nabaca Nabitta sibawa Puang Allah Ta'ala nasipabbicara. Kata-kata atau zikir inilah yang dibaca Rasulullah nennia Puang Allah Ta'ala nasipabbicara. Makanya ketika kita membaca tasyahud, aja lalo gaga palai. Aja gaga balai. Kenapa? Karena inilah percakapan Rasulullah dengan Allah. Assibicaranna Nabitta sibawa Allah Ta'ala. Timpona menre'ni Nabitta riase diantar oleh malaikat Jibril. Iya malaikat Jibril napodanni Nabitta makkada, "Terruni idi." Gangka majakki. Iyaro Nabitta napodanni Jibril makkada, "Magi nengka iya tasuro matterru na idi mewaka sibawa?" Aga napoada Jibril, makkeda Jibril, "Narekko liwengngi iyewe acco'e, hancuruka. Hancuruka." Maka matterruni Nabitta riase untuk tarimai sempajang lima wettue, iyena assibicaranna sibawa Puang Allah Ta'ala ri lalenna kalimat tasyahud. Aga hikmahna massa ri seseta idi, umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makkedae ri lalenna bahasa Ara'e, tasyahud berarti adalah kesaksian, yaregga penegasan. Aga bettuanna? Makkeda tempona massempajakki lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, sempajanni. Ketika kita membaca tasyahud, aga ise'na? Penegasan atau kesaksian makkeda de'gaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala. Wadani tu nangi makkeda, "Asyhadu an la ilaha illallah." De'gaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala. Hikmana ri lalenna atau ngasessota. Makkeda narekko engka tau napuadani, nabacani yasengnge tasyahud ri lalenna sempajanna, tetapi ternyata, wih, mappaddua matoi. Ya. Purani puada makkeda de'gaga puang sangadinna idi puang. Kita bersaksi bahwa tidak ada Tuhan selain Allah. Puang Allah Ta'ala Esa. Tetapi ternyata mappaddua matoi. Ternyata massompa-sompa laing matoi. Ternyata engka mato nonroi mellau dalle ri lainnae Puang Allah Ta'ala, nellau nonroi mellau adisingeng sangadinna Puang Allah Ta'ala, naseng kuasa sangadinna Puang Allah Ta'ala. Maka persaksiannya adalah persaksian palsu. Makanya tasyahud harus diresapi ketika kita membacanya. Penyaksian yang kedua yang artinya makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam surona Puang Allah Ta'ala. De'na gaga suro ri monrinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Weh, mega ladde toje tu tau kasi. Weh, kas masih. Tuli sappa mupi laleng lai sangadinna lalenna Nabitta. Masih mencari ajaran-ajaran baru yang bertentangan dengan ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padahal de'na paja simata ibaca ri lalenna sempajangnge. Pensaksian kita makkeda, de'gaga nabi narimunrinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada lagi kenabian sesudah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyaro de'na paja yakui. Itulah persaksian kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, apa makna mendalam ri lalenna tasyahud e? Makkeda narekko ribacai iyaro riasengnge tahiyat, bukan hanya sekedar ritual. Tania iyaro bang makkeda yang penting ibacani, selesai ini. Ya. Tania iyaro bang makkeda, ena ibaca na makanja niro sempajatta. Saba iyaro ri lalenna sempajangnge biasa nirampe makkeda lima wajib. Yang pertama adalah takbir. Yang kedua membaca Al-Fatihah. Yang ketiga, membaca dua kalimat syahadat. Akkoni ribaca. Jadi, de'na hanya sekadar makkeda ibaca iyero wajibna sempajangnge, tetapi melo toi ipakengka ri lalenna atuwongeng esso-essota. Ipakengkai makkeda iyero ribaca ri lalenna sempajatta, iyenaro cerminanna kedo-kedota ri lalenna esso-essota. Puadani nangnge makkeda de'na gaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala. Maka, iyanaro melo ipakengka ri lalenna atuwongeng esso-essota makkeda, de'na gaga puang ri lalenna Puang Allah Ta'ala. De'na to sappa akuasangeng laingnge sangadinna Puang Allah Ta'ala. De'na nato sappa kekuatan lain sangadinna Puang Allah Ta'ala. Ipasimata-mata mani lao ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, makkeda narekko pura iyero ibaca riasengnge tahiyat, antara pallawangenna tahiyae sibawa bere sellengnge, weddikki mello doa koro. Ya. Weddikki mello doa koro. Aga napagguruang to fanritata pallawangenna tahiyae sibawa bere sellengnge? Makanja ito mello doang sarekkuammengngi mabelaki pole ri fitennana lino. Jadi pallawangenna innaka hamidun majid, kemudian sebelum mabbere sellekki, makanja to mello doa koro. Aga parello doang napaggurua to fanritata, mello doakki sebelum mabbere selletta, sarekkuammengngi mabelaki pole riasengnge fitennana lino. Aga fitnana lino? Oh, mega ladde fitnana lino. Yasengnge fitnah ujianna lino. Ri lebo'na iye tanae mega ladde ujian kennaki. Ada yang diuji dengan harta, engka tau liuji nasaba waramparang. Iyatu waramparangnge panguji. Mega waramparatta, panguji. Cedde'i waramparatta, panguji. Carana ilolongeng waramparangnge, panguji. Carana ibalanca waramparangnge, panguji. Jaji iyaro waramparangnge mega ladde ujianna. Mega waramparatta diujiki, makurangi waramparatta iujiki. Carana ilolongeng waramparangnge iujiki. Apalagi makkokkoe sicampuru-campuru ni tauwe. Mega na rupanna carana sappa idi. Panguji maneng iyaro. Carana ibalanca waramparangnge sesuai moga sibawa syariana agamana Puang Allah Ta'ala. Panguji. Engka tau lurus pole riasengnge ujian waramparang, diuji lagi dengan fitnah yang lain. Pangka'na. Mega tau lulus ko pole riasengnge waramparang, tetapi ternyata gagal ni ri pangka'e. Mega tau gara-gara pangka, nasabari kasi nattama ri lalenna tarungkungnge. Itu adalah ujian. Panguji maneng ero. Engka si tau lulus dari pangkat derajat yang diberikan, la iuji si dari pasangan jenis, lawan jenis. Mega tau salama pole ko waramparangnge, salama pole ko pangka'e, we nala si pakkabiling-pilingna lino dari pasangan jenis itu, lawan jenis itu. Aja to heran narekko engka to tau nakenna musibah mappakkoro, mai panguji pole ko Puang Allah Ta'ala. Engka to tau la iuji nasaba sosial masyarakat. Magai, iyaro sosialna makanja sempajanna kasi. Tetapi we tuli sisalani, tuli napeddiri niati tau laingnge, panguji maneng iyaro. Ko engka bali bolata, engka sikampotta, engka sumpung lolota, maderri peddiriki, maderri pakabiling-pilingki, panguji iyaro, panguji pole Puang Allah Ta'ala. Mappiara manu, mappiara bunga-bungaki, Bu, nengka bali bolata ti matekka manu'na, panguji iyaro. Uji. Semua kita akan diuji. Iyenaro yellau sebelum mabbere selletta, eh Puang, jauhkanlah aku dari fitnah dunia. Ya. Aja mo tafalla-fallengnge, cukup di hati kita. Cukup di hati kita. Eh Puang, pabelaika pole fitnana lino. Karena fitnah itu, itulah ujian kita. Semua yang hadir di sini mendapatkan ujian. Mabbeda-beda maneng ujiatta. Si A diuji dengan pangkat, si B diuji dengan harta, si C diuji dengan wanita, dengan laki-laki, dan lain sebagainya. Engka maneng pengujiatta. Iyanaro de napaja yellau ko Puang Allah Ta'ala. Makanya, de naweddikki de to massempajang. Nasaba meloki marellau ko Puang Allah Ta'ala. Sarekkuammengngi mabelaki pole riasengnge fitnana lino. Pura iyaro, kemudian kita mengucapkan salam. Mabbere sellenni, bere sellengnge lo atau waji'i, bere sellengnge lo abio sunnai. Cuma perlu diperhatikan narekko mabbere jamaki, iyaro narekko massempajang bere jamaki, makkada ammani purani imangnge mabbere selleng lo atau. Mabbere selleng toni idi lo atau. Nappa makkeddeki atau tasalai onrotta, kemudian tiba-tiba mabbere sellengngi imangnge lo abio. Tappakedo afoni nangnge tasalaiwi onrotta, maka kita tidak mendapatkan pahala salat berjamaah. Magai? Nasaba massarakki pole ri kedo-kedona imangnge. Maka kita perlu hati-hati. Makkotoro imangnge parellui pada napahang. Parellui pada napahang. Makkeda narekko purani mabbere selleng lo atau, de nawedding matengnge mabbere selleng lo abio. Ondari engka iyaro imang mabbere sellenni lo atau. Metta ladde leppang. Assalamualaikum warahmatullah. We metta. Mabbere selleng imang mamungnge lo abio masija. Assalamualaikum warahmatullah. Yasengngi nangnge idi mamungnge makkeda dena nabbere selleng lo abio. Mabbere sellekki di lo abio. Ya. Dia nappa apa imangnge mabbere selleng lo abio, pura mani mamungnge mabbere selleng lo abio. Ini perlu dipahami para imam-imam. Makkeda yekko to mancaji imang, mabbere sellekki lo atau sibole-bolena, masijaki mabbere selleng lo abio. Magai engkammana makmum onnangnge makkace, mabbere sellekki idi lo atau, kemudian kita yalengngi spasi, neddakki mabbere selleng lo abio, maka imangnge, makmungnge de nalolongeng pahala sempajang bere jama, nasaba sisalai kedo-kedona imang. Begitu juga ketika kita masbuk, atau massebbo. Ketika kita masbuk, purapi imangnge mabbere selleng lo abio, kemudian kita bangkit untuk menyempurnakan rukun salat kita yang tidak sempurna. Jadi parellu to napahangi ro imangnge makkero apa? Kada de nawedding matengngaki mabbere selleng lo abio. Siapa tahu kasi engka ro makmutta de napahangi, akhirnya menyebabkan de nasempurna sempajang bere jamaah. Assessana sempajanna, nakia sempajang bere jama'na rusai. Aga hikmana ri lalenna bere sellengnge, lise'na iyaro bere sellengnge meloki sipassalama. Sipassalamaki wali-wali. Semua orang yang ada di sekitarta ibere sellengngi. Aga ise'na bere sellengnge, melo yello doangeng tauwe salama. Salama aga? Salama lino ahera. Jaji, yello doangengngi tau engkae sideppeta salama. Yello doangengngi tau engkae sebelah kiritta salama, iyolota salama, imonritta salama. Tania bawang melo yello doangeng salama, nekia ri lalenna atongeng esso-essota, meloki sipassalama. Bettuanna ada, Narekko sipassalama manenni, massumpung lolo, massikampong, dena gaga sisala. Dena gaga melo sipeddireng ati. Dena gaga melo sipau-pau ri munri. Magi nasaba lise'na iyaro narekko to mabbere selleng meloki sipassalama. Salamaki, salamaki, salamaki. Tetapi narekko puraki mabbere selleng, nainappa medde iyaro nangnge sideppeta ipopo ri monri, lilatami sipassalama. Naikia pangkauketta tania pangkaukeng sipassalama. Jaji narekko napakengka manengngi tauwe ise'na iyaro baca-bacana nennia kedo-kedona sempajangnge ri lalenna atau esso-essona, sikennai elona agamata makkeda makanja'ni wali-wali loko Puang Allah Ta'ala nennia lao ri padatta rupa tau. Sikennani sibawa akkattana agamata makkeda, meloni makanja maneng sipa-sipata, meloni makanja maneng carata mabberekkada, meloni makanja maneng carata mappakkiade lao ri padatta rupa tau, terutama appakkiadetta lao ri Puang Allah Ta'ala. Melo maneng. Naengka manenni ri lalenna lise'na sempajangnge, terutama bere selletta lao ri padatta rupa tau. Biasa idi lilatami sipa bere selleng, naikia pangkaukenna tania pangkaukeng bere selleng. Rajin matoi mabbere selleng, naikia nala matoi agaganna tauwe. Tania sipassalama asenna iyaro. Rajin matoi mabbere selleng, naikia natipu-tipu matoi tauwe, tania sipassalama asenna iyaro. Naballe-balle matoi tauwe, natipu matoi tauwe, dan lain sebagainya. Berarti tania kedo-kedo sipassalama pada nappunnai. Idantu idi engkae hadir ri lalenna iyonrongnge. Leipattamani iyero bere sellengnge ri lalenna atau esso-essota sipassalamaki. Alena gurutta menyempatkan waktu bergabung dengan kita semua di sini. Bettuanna ada sipassalama manenni. Melo malai sara untuk kelolai pondokta, bettuanna sipa assalamakeng maneng melo nalekki. Insya Allah, Puang Allah Ta'ala walaki Puang deceng, niat madecetta untuk membangun agama Allah. Nasaba si deceng ipegau, satu berkah yang kita lakukan, satu kebaikan yang kita lakukan, pasti Allah akan membalasnya dengan kebaikan yang jauh lebih banyak. Kalau kita tidak mendapatkannya di dunia, pasti Allah akan membalasnya di hari kemudian. Kalau hari ini kita tidak menemukannya, bisa jadi akkoi wija-wijatta nawerekki Puang Allah Ta'ala pamale'na deceng engkae pegau ri lebo'na iye tanae. Jaji aja gaga makkeda wae, rogi-rogi bawang mi je lokkoro. Rogi-rogi bawang mi lo marengkalinga, massikkiri dan lain sebagainya, mengaji dan lain sebagainya aja. Ko tania ko idi napalisu Puang Allah Ta'ala, bisa jadi ko wija-wijatta, bisa jadi yakko keluargata, bisa jadi ko pota rumatu napalisu Puang Allah Ta'ala decenna. Mapattuju lalengngi ri lalenna agamana Puang Allah Ta'ala. Apalagi anak-anakta yang masih muda, aja mappikkiri na makkeda, rogi-rogi maje tillokkoro. Tomatoakku yang sedang tu agapi ya ulallu nasang tu. Dia engka pasti nawalaki Puang Allah Ta'ala. Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Sitetti'e deceng ipegau, namuni siperre'mi kama-kama, pasti nawalakekki Puang Allah Ta'ala. Insya Allah niat kita semuanya di dalam agama Allah, pasti napalisungekki Puang Allah Ta'ala. Selama engka mupi niat ikhlasta, mappasimata-mata lao ri agamana Puang Allah Ta'ala, insya Allah mancaji barakka manengngi ri lalenna deceng. Ifalisi pemeng makkada ibaca iyaro nangnge bere sellengnge meloki sipassalama. Sipassalamaki iya maneng. Sipassalamaki wali-wali. Ya. Purani nangnge mabbere sallekki, selesaini sempajatta. Yero waji'e selesaini sempajangnge. Naikia narekko puraki mabbere selleng, aja tasalaiwi onrotta sebelum engkana ipuada kalimat astagfirullah. Minimal wekka tellu ipuada kalimat astagfirullah. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Magi naibaca kalimat astagfirullah, engkamma nakurang nangnge koro sempajatta, yenaro to mello addampa ko Puang Allah Ta'ala. Wekka tellu ipuada kalimat astagfirullah, kurang ammani bacata. Kurang ammani bacata. Immagi salai hurupu'na, immagi salai barisi'na, apalagi ko to sippo na kasi toli mele pattuju bacana. Maderri ni lesse. Apalagi ko tomatoa nappa kasi magguru mangaji. Wattalliu, wattalliu, pura si le agguru yallupaisi. Ayenaro yello ko Puang Allah Ta'ala, astagfirullah, taddampengka Puang. Salammani bacana sempajakku. Astagfirullah yang kedua, ibacai, taddampengka Puang. Salammani kedo-kedona sempajakku. Pada ritu dene sedding la lebbi rakanna atau kurangi rakanna. Dua ni kajero, tellu ni kajero. Kemudian kita sujud sahwi. Purani matu yero tu mabbere sallanna, ipuadani astagfirullah, taddampengka Puang, sala ammani kedo-kedona sempajakku. Sebab maderri tu dene sedding. Nasaba engka to pappakatulu-tulunna iblis. Yang ketiga, ipuada kalimat astagfirullah, taddampengka Puang. Nasaba engkammana nengkannangnge tempoku massempajang, lessei pikirakku. Apalagi ko to massempajang, oe, mubba maneng ni ero meloi mubba. Nappai teppa takabbere Allahu Akbar, ingerang manenni. Apalagi narekko mattengngangi mannasu nassempajang to. Cinampe mani massempajang. Mubba manenni nasaba engka metto iyero ana gurunna iblis. Ena teppa takabbere'e. Mubba manenni. Massessaki, purani garo, lai essoe si sessata, oe, marellung apoi, massempajakki ro. Magi nappa koro nasaba ujianna metto sempajangngero, ujianna metto. Makanya sesudah kita mengucapkan salam, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," ipuada kalimat, "Astagfirullah." Taddampengka Puang, engkamma nakura pole ri lalenna sempajakku, lesse innangnge parengngerakku. Makanya pappagurunna to panritata, pappadaki naseng ko mamotoki, mamotoki, mamotoroki, ko lessesi, gettasi pe mammolero laleng makanja. Ko lessesi, gettasi. Nasaba iye mettonaro lisanna sempajangnge sibawa ujianna sempajangnge. De napaja melo lesse, igettasi, de napaja melo lesse, igettasi. Makanya, de napaja simata ipuada kalimat, "Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah." Taddampengka Puang, taddampengka Puang, taddampengka Puang. Ko de pale yulle patambai sikkiri'ta, ko de pale na yulle pamegai sikkiri'ta ri munrinna sempajangnge, minimal iyewe kalimat astagfirullah. De nai tetap baca ri munri purata massempajang. Nasaba iyena pengakuatta ri yolona Puang Allah Ta'ala, makkada, "Taddampengka Puang, taddampengka Puang, taddampengka Puang." Kalau kita rutin memperbaiki sholat kita, insya Allah nalomoiyakki Puang Allah Ta'ala sininna karesota ri lebo'na iye tanae. Sininna usahata ri lebo'na iye tanae, nennia sininna ininnawa madecetta ri lalenna iye atongeng linota. Tomatoakku iya maneng, silessurekku iya maneng, kesimpulatta, Makkeda to massempajang dalam bagian terakhir dari sholat ini, tasyahud itu pengakuan persaksiatta ko Puang Allah Ta'ala. Maka parellu ipakengka ri lalenna atau ngasessota makkeda, degaga puang sangadinna Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, to mabbere selleng, meloki sipassalama iya maneng. Tidak membeda-bedakan kelompok yang satu dengan kelompok yang lain. Tidak menganggap yang satu salah dan lain sebagainya. Tette'ki melo sipassalama. Insya Allah, narekko madecekki sipassalamaki lo ko tauwe iya maneng, lebbi riolo idi runtu iriasengnge asalamakeng, asalamakengnge ko lino, lebbi-lebbi pasalamakengnge ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin hadirat ikhwan fillah, sebab tamani wettu assarae, kita tutup dengan mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tadi di akhir dia sudah memberikan kesimpulan dari kajian kita pada hari ini bahwa satu, sebelum kita salam, di tahiyat akhir, tasyahud akhir, aja lalo tallupai tabaca ro parellau. Pole ri passessa kuburu'e, sibawa dijelaskan panjang lebar oleh gurutta tadi tentang fitnah hidup dan mati. Dan saya tambahkan, tabe belum dapat, ada satu juga diajarkan oleh Nabi kepada salah seorang sahabat, "Wahai sahabatku Mu'az bin Jabal, aja lalo muallupai mubaca parillau doangnge, nasaba usayang laddekko." Bahwa wahai, yakkatenni limanna, yakkatenni limannya Mu'az bin Jabal oleh Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Wahai Mu'az, sesungguhnya aku sangat mencintaimu dan benar-benar mencintaimu," sampai naulangi surona Allah Ta'ala Nabitta akkitellu. Barulah Nabi mengatakan, "Wahai Mu'az, aku wasiatkan kepadamu sebelum engkau salam di akhir salatmu, di tahiyat akhir itu, bacalah, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatika." Kita millau tulung ko Puang Allah Ta'ala. Millau tulung ko Puang Allah Ta'ala. Ya Allah, tolong saya, bantu saya untuk senantiasa maringerrang berzikir kepada-Mu. Tolong saya, ya Allah, bantu saya, ya Allah, untuk senantiasa mensyukuri sininna pabberemu, Puang. Yang terakhir, Nabi katakan, untuk senantiasa Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Arengnga kasia kekuatan, Puang, untuk senantiasa taat dan patuh melaksanakan ibadah. Saya tutup dengan sebuah kisah. Ini kisah dialami oleh Auf bin Malik. Iyaro Auf bin Malik, salah seorang sahabat Nabitta, pada waktu itu engka anakna, pemudana, anak kallolona yaseng Malik. Macco'i lao mammusu sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata ini anak-anak de'ga lisu. Nabitta sibawa sahabat yang lain yang berangkat untuk berjihad di jalan Allah pada kamanni lisu. Nah, iya anak kasi de'ga lisu. Dia ternyata ini tidak pulang. Maka dia datang kepada Nabi, "Ya Rasulullah, tolong kasina. Iya anakku de'pi gaga lisu, padahal sibawa ki lao musu. Kira-kira lo kasi anakku." Maka Nabi mengajarkan, "Ittaqillah. Bertakwalah kepada Allah. Hormatlah kepada Allah, takutlah kepada Allah, laksanakan perintah Allah. Aksiru la haula wala quwwata illa billah. Pesan Nabi, perbanyaklah zikir la haula wala quwwata illa billah bersama istri. Tania bawang iko, tetap sibawa binimu. Akhirnya, apa wasiat Nabi, dia pulang. Lalu dia amalkan di tengah malam ketika bersama istrinya pura massempajang tengnga benni, maka mulailah dia mengucapkan zikir la haula wala quwwata illa billah sebanyak-banyaknya. Tiba-tiba engka tu makketok-ketok pintunna, tok, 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 "Assalamualaikum." Maka Auf bertanya, "Iga tu saliweng?" Mette anakna, "Iya, Ambo, engkana lisu." Alangkah kagetnya tomatoanna kasi, ibu bapaknya. Begitu dibuka pintu, ternyata betul anaknya pulang. Dan apa yang terjadi? Bukan saja anaknya ini yang selamat kembali ketika dia ditangkap oleh musuh, tetapi anaknya juga sekaligus membawa 100 ekor unta lepas dari tangkapan para musuh Allah. Dia juga membawa harta rampasan perang berupa 100 ekor unta. Salah satu keutamaan dan kemuliaan daripada kalimat la haula wala quwwata illa billah, di antara 99 dahsyatnya kalimat la haula wala quwwata illa billah yang merupakan kanzun min kunuzil jannah ini adalah ketika kita kesulitan dan kesusahan, maka perbanyaklah membaca zikir ini, la haula wala quwwata illa billah. Terima kasih banyak, Pak Ustaz, atas waktuta, atas ilmuta. Hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala yang bisa membalasnya dan semakin memperdalam ilmu kita. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wal hikmah. Dan kepada Bapak Ibu, tomalebbiki atas waktuta yang diluangkan, jangan pernah ragu. Langkahta saja ke tempat ini, satu kali melangkah, nadampengengngi Puang Allah Ta'ala 10 dosa. Naangkat Puang Allah Ta'ala derajat 10 derajat, dan Allah ampuni dosa kita 10. Itu baru satu kali melangkah. Belum ilmu yang dibahas oleh Pak Kiai tadi luar biasa. Dan kita berniat bagaimana caranya agar supaya ilmu yang diajarkan kepada kita, satu kata pun itu kita bisa amalkan. Dan bukan saja Pak Kiai, Pak Ustadz yang bisa mendapatkan pahala yang luar biasa nanti, karena ini adalah amal jariah, sedekah jariah berupa ilmu yang bermanfaat. Kita juga, ketika kita mengajarkan satu kata saja ilmu kepada orang lain, lalu orang itu mengamalkan, maka insya Allah anak turunan juga akan mendapatkan pahala dari ilmu yang diajarkan oleh Ustaz tadi, yang diberikan kepada kita apabila kita betul-betul aplikasikan di dalam kehidupan kita sehari-hari. Mari kita melebihi ananda sekalian, orang tua kami, wabil khusus orang tua kita, Bapak Ustadz yang telah memberikan pengajaran kepada kita. Dan satu kata, mari kita amalkan ilmu yang diajarkan, supaya ini betul-betul ilmu itu bermanfaat bagi kita semua dan anak keturunan kita. Untuk itu, mari kita sama-sama tutup pengajian kita pada sore hari ini, menjelang asar ini, dengan sama-sama membaca Subhanallah wa bihamdi, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.